Swastiastu, salam ya, salam sami. Ya, Jaya. Baca pun semeton Ida Betara, suunan Ratu Anom sareng Ratu Ayu Laksmi. Ring Ida Betara Ratu Patun Sari, lunga tedun ka Pura Ubud Danu, Batur Kintamani. Dumugi sinareng sami ngamolih karahajengan lan karahayuan sinareng sami. Abih, abih di pinggir. Mantap, rahayu. Ratu Batur. Mau ke Pura Ubud Danu Batur. Semang sané mangkin dumugi rahayu sareng sami. Sawi. Bujur Pulau Ulun Danu Batur. Ida Betara Sesuunan Ratu Batur, Ratu Anom sareng Ratu Ayu Lakmi. Mugi rahayu. Ki ampura niki, jani-jani niki, jani motor niki. Semeton ngiring komentar. Ah, tan, tan. Tan, tan. Tan, tan. Tan, ngiring, ya. Tan, tan. Matur suksma inggih, semeton sinareng sami sané sampun nglidang. Lan mandukung channel Bali STV. Dumugi sinareng sami ngamolihang karahayuan karahajengan. Balajur saking Pemuda Anyar Tebasaya, Desa Tebasaya. Dumugi rahayu. Majeng ring aco sané wau ngali, nggih sampun. Cakapang mungguing ngaturang awé daging asat. Genah malinggih Ida Betara suwunan ring Pura Ulun Danu Batur. di lod. Sik, di barat ya. Jalan. Ayah pulang ke rumah kepada Nabi itu. Ya. Lalu itu.